Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Siklaud kayu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la pabureng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Birhen de Lourdes keti Kabetikan. Lukluk ta pu. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan a yampang dari Roger Arceo and family, Remio Mercado and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Gloria Sarmiento and family, Rolando Buitug and family. Para king malagwang kapaldanan dari Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Sioni Pineda, Loida Del Rosario. Makanyan mu naman para king special intention dari Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Arnel Sampang, Greg Del Rosario. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan dari Ligaya Arceo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Pacifico Gonzales, Cristina Benito, Marinisa, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang Ginung kekaming Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang tuturu kekaming maging tune nang anak ning Ibpang atyu banua, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babie kareng kautusan a sukat ming tuparan king mitmung kaingatan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papagbalikan mu ring pusu mi keka, kapamilatan ning pamagdulap mi king kayarian mu, at pamaglugud mi king metung at metung, maging metung ke sanang balayan a sasamba keka king espiritu at king katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Utusan na kayu ngening aldong iti ning Ginung kekayung Dios, ban mamintu karing sabla nang utus at tuntunan. King mitmung katapatan, tuparan yu la sana king mabilug yung pusu at kaladua. Sinabi yu ngening aldong iti, king ing Ginu ya ing kekayung Dios. King tuntun kayu king dalan na, mamintu karing utus na at tuntunan, at makiramdam king siwala na. At sinabi na naman ning Ginu ngening aldong iti, king ikayu ring taung bukud nang bandi, antimo ing pengaku na kekayu. Inya sukat yu lang pamintuan ding sablang kautusan na, at ya naman, itas na kayung matas karing sablang bansa a lelang na, ban purian ye ampon parangalan, at ban ikayu ing maging memalen nang banal, antimo ing asabi na na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang malinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king tuntunan na, retang mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Binie mu la kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat karing utus a kaku mu patupad. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. King mabilug kung pusu ikang purian, kabang kaku lang pagaralan ding kekang kayatulan. Ding kekang tuntunan kaku lang tuparan, e mu ku sana lubus lalakwan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Talakad ta pu. Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinabi na karing keyang alagad, "Dimdam yu naman king kanitang minuna mituru karing tau. Luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman me ing kalaban mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kalaban yu, ipanalangin yu la ring liligalig kekayu. Kanita maging tune na kayung anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling papaslag ne ning Dios ing aldo na karing e mayap at karing mayap a tau. Babie na ing uran na karing darapat mayap at karing darapat e mayap. Nanung ablas ing paninayan yu king Dios nung luluguran yu la mu retang malugud kekayu? Agyang deng talapanyingil buis makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu ila mung paksabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang deng paganu makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, antimo nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Yaku pu, mahilig kung mamialung basketball. Actually, inyang atsu ku seminaryo, ing kekatang rektor, ya pung Elmer, akakakialung mi ya pu basketball, a. Balu yu pu, mamialung ya rin basketball ing kekatang rektor, ya pung Elmer. At aside keng pamamialung, mahilig ku rin pung manalbe. Siguru dimdam mu ne pu ing PBA. Pag sinabi kay Jawo, siguradu balu ye, ne? Kapanaunan ye pu ita. Ngeni pu manalbe ku ring NBA, keng pung Amerika, ne? The usual basketball, ating aduang koponan milalaban. Pero atin din, misan ating twist. Balu pu nanu ita? King basketball, alang kasiguraduan. Kasangga me ngeni, bukas pwede mu neng kalaban. Atin tang aus karin, itang ausan dang trade, palit. Palit la pung players. Napun pu, e ke ayalben buu, pero itang highlights, apanalben ke, milalaban la rin ing aduang koponan. Siguru reng mapilan kekayu, balu yu la, deng Nets, ampo pa pu deng Sixers. At detang star player, atin lang metung a star player, mipalit la. Balu yu pu, ne, akit mu, dati kasangga me, ngeni kalaban me. At ikit ke pu ing highlights a pialung, ot mapali ing laban. Up to the point, itang metung a player, e pu memialung, injured yan, e. Pero, dating kasangga de, ngeni pung atsu la ketang court da dati, ot bubu de. Atin ku panikit, hinaras de kanu. Isipan yu namu, dati pag-cheer de. Pangapilan mung aldo, pilang mung months or pilang years, ngeni pikakasaman de. Pakanyan ing king basketball. Nya pin pu king basketball, akit me, mapali ing laban, siniku na ka ning kekang kalaban. King basketball, nang gawan mu? Atin tendency you retaliate, ganti ka. Kamatatuan, anggang apu akput, ang tinulak da ku, itulak ke. Nya sasabian da ring mapilan, "O, nung e ka bisang manasakit, e ka bisang masiku, e ka mag-basketball, mag-chess na ka mu." King basketball, it is normal na ating physicality, tulakan, sikuan, ating gantihan. Kayabe ngan pu yan. Mengari mung normal na mu yan king basketball. Bakit? Yan kasi ing akasanayan e. King kekatang bie, kapatad, potang ating metung a balamu misasane la reng tau, mano-normalize, quote unquote. Magagawa na mung normal, ne? Balamu matatanggap king society. E me buri, e na karin buri. Makanyan yan e. Ay, especially ngeni pung panahun na daratang ne pu kanyan ing election. Atin tang ausan cancel culture. Atin ko pung kakilala? Atin ko pung balu? Mikaluguran la. Oneng e la pu parehu pambatu king presidente o nanu man pung ang kandidatu a tatagal king election. O taka ku adang mapuputut ing karelang pamikaluguran. Ka-cancel ding balang metung. Ne? Malamu keng basketball aku, dati meng kasangga. Ngening migbayu ing karelang team, o ngeni, e ko parehu pananaw at buring iboto, ne? Ing dating kaluguran mu, kalaban mu ne. Nung e na ku buri, e ke buri. Pakanyan pu, no-normalize ta na keng society ing pakanyan. King kekatang ebanghelyo, kaluguran kung kapatad, dimdam taya. Nganang Jesus, dimdam yu, kanita pang minuna. Normal mu ini, kasi gagawan ta ini, dimdam yu ini. Luguran mu la ding kakaluguran mu. Love your friends. Ne? Love your neighbor. Normal yan. At sabi na keni, hate your enemy. Pikasaman mu la ding kalaban mu. E ba normal ita? Sabi na keni, dimdam yu na. Kalupa pu keng society ngeni, normal, me-normalize, misane ta na. Pero lawen ye pu ing sasabian na ning Ginu tang Jesucristo. Let us go beyond normal. Ngeni sasabian ku kekayu, ngana, nung kanita pa kanyan ing tuturu da, normal mu ing luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman me ing kalaban mu. Ngeni, nganang Jesus, turuanan da kayu. Sasabian ku ngeni kekayu, luguran me ing kekang kalaban. Damdaman taya pu ini, dimdam ta ne mu. Recently ya pu meging gospel. Love your enemies. Luguran me ing kapara mu, ing kekang kasalang. Ipanalangin me ing liligalig kekayu. Normal ita. Atin neng gewang matsura keka. Kaybat luguran me pa? Panalangin me pa. Siguru panalangin meng misakab ing buwisit. Pero nung panalangin me na keng ikakayap na, balamu ata e normal. Pero sasabian nang Jesus ngeni kekatamu, kapatad, ne? Luguran la ding kalaban. Pakanini taya pu lawen, the mentality of Jesus. Let us think of Jesus Christ. Balu yu pu, nung pisasabian ing kalaban, ninu pung kalaban nang Jesus? Last Sunday pu, dimdam ye pu ing kalaban nang Jesus, i Satanas, ing demonyo, ing dewakan. Ne? Kaluguran kung kapatad, kung lage tamu keng pamibie-bie tamu, ikatang ngan atyu keti, ninu pu keni ing alang kasalanan, magtas yang gamat? Anggang pung aku, makasalanan ku, mikakasala ku. Buring sabian, kalaban na katamung Jesus. Kasi, makasalanan tamu. Minsan e ta tutuki king kayapan, uling ing dewakan, ing karokan, ing kekatang gagawan. Pwede na katang ituring kalaban Jesus. Kasi e ta tutuki kaya. Pero lawen yu pu, nanung gagawa nang Jesus? I Jesus, opu, kalaban ne ing marok. Kalaban ne ing kasalanan. Pero ikatang makasalanan, kaluguran na katamu. Ita pung linyang God, Jesus loves sinners, but He hates sin. Kapatad, potang gagawa tang kasalanan, balamu panasakitan taya ing Apung Ginu. Ing kutang ku pu kekayu, pag ba ing ginawa tamung e masanting, gaganti ya ba ing Ginu kekatamu? Gaganti ya? Yaku maniwala ku, ali ya. Ali ya gaganti. God does not retaliate. Pero pu, aliwa pu ing babie na. Nung timbuk me ing kekang kalaban, tumbukan na ka e. Ing Ginu, potang gewa me ing kasalanan, ginawa kang marok, gawa yang mayap ing Ginu. At nanu pu ita? Itang austan tamung forgiveness. And this is the essence of Lent. E wari, ing Kuaresma, ikatamu magbalik ta king Apung Ginu. Bakit ta magbalik king Ginu? Kasi linaut tamu pauli ning kasalanan. Nya pin pu, ining pamikatagun ning kekatang gagawan a pamanyimba, pamanalangin, pamagayunu, pamamie saup ngening Kuaresma. Maging dalan iti, kaluguran kung kapatad, ban king Dios makapagbalik tamu. Nanu ing panagkat ning kapagmasusyan, nanu ing panagkat ning gospel? Sana pakiapusan taya i Jesus. Luguran ta la rin pu ding kekatang kalaban. At makananu tang aluguran ding kekatang kalaban? We renew our heart. Bayuan la ring kekatang pusu. Ban kanita, we can go beyond the normal. Yapin pu ing pamaglugud karing kapara tang tau, lalung-lalu na pu ding kalaban tamu. Ngeni pu, makananu tamung ma-renew, mabayu pusu? Pasaup tamu pu keng first reading. Nanu ing sasabian na keni? Follow the commandments. Tukyan la deng utus ning Ginu. At potang tutukyan me ing Ginu, mababayu ka pusu. At kantamu agawang luguran me ing kekang kalaban. Pakanyan din pu ing kekatamung pekibat king dalit a pakibat. Mapalad la retang mamintu king kautusan na ning Ginu. When we follow God's commandment, potang tutukyan taya, maging mapalad tamu, mare-renew ta pusu, at agawa tamu itang gagawa nang Jesus, yapin ing luguran la ding kaparang tau. Mamintu tamu mu. E wari pakanyan ya pu ing kekatang patulunan. Ing Birhen Maria, nung mantung ka pung modelu ning kapamintuan, ayan pu, i Mama Mary, ya ing masanting a pialimbawanan, ing modelu tamu ning kapamintuan. Nya kabang susundu taya ing Santa Misa, nyaran taya ing panalangin tamu, na akwa tang mamintu karing utus ning Ginu. At tandanan tamu, ing metung karing utus ning Ginu, luguran la ding kasalang, ding kalaban. Agyu tamu pu ita, agyu tamu pag binayu tala ding kekatamung pusu't pilubluban. Buri ke pung pupusan ing kakung pamag-sharing. Pisasabian tamu itang normal. E wari, basketball, normal mung tulakan, pag tinulak na ka, tulak me. Kung mesiku ka, sikuan me, normal mu ing physicality. It is by nature, ngada. O, pisasabian ya pu ing nature. Ini pu abasa ke minsan kanu, ating metung, balamu mamasyal ya pu, ne, kening dalan, at atin yang ikit. Bale pu ing scorpion, nanu ing Kapampangan ning scorpion, alakdan, ne? Atin yang ikit ining tau, ne? At in-observe ne. Ita pung alakdan, tang scorpion, atyu ya pu ketang balamu, atin yang kulkul at ating danum. Imagine ye pu, ining scorpion malulumud ya. Mag-struggle ya, mamanik ya, para miras ya ketang dry, malangi, oneng tatalusad ya, mananabu ya pu ketang danum. In short, mamate ya, malulumud ya. Observe neng pakanyan. Ating dinalan. Ne, linawe ne, kaybat meko ne. Itang kadwa, ikit ne, bale pu nanung gewa na, ining kadwa, kinua ne pu ining scorpion. Oneng, deng scorpion pu, manuktuk la or mag-sting la. Ini-sting ne ining sasaup. Nanu pung gewa na? Nung ikaw pu keng lugar na, ta ke basibas, ne? E ke tirisan. Pero ali, ining lalaki, ining mekanakit a kadwa, sinopan ne pa rin. Anggang mangatuktuk ya, sinopan ne ban misaka. Ining mag-observe, gagamus ya buntuk, lepitan ne, "Koya," ngana, "ot ikit mu na ining alakdan, tutuktukan na na ka, kikinisan na na ka, ot liligtas me pa?" Bali po, nanung pekibat na nining lalaki? Sabi na, "It is the nature of the scorpion to sting." Nature na ita. "But it is my nature as human to love." Kapatad, kening istorya nining scorpion, at pupatang sinagip kaya. Ing scorpion tutuktuk ya, mengari lubingan, ing lubingan tutuktuk ya. Ala pang ikit a lubingan a tinerak. Ne? O ing scorpion, nang gewa na, mig-tumbling ya. Nanu ing nature na? To sting. Pero bilang tau, ngana, "It is my nature to love." Kapatad, normal pala kekatamu ing lulugud. Nya sana ing luluguran tamu, aliwa mu deng kekatang kakaluguran, akwa ta lang luguran deng kekatang kalaban or kasalang. Because as human beings created in the image and likeness of God, our nature is to love. Amen. Talakad ko pu ngeni at abe-abe tamung mangadi kareng kekatang panalangin ding malda. Kapatad, manalangin tamu ngeni king Ibpa ning pakalulu a magnasang akamtan da ing kaligtasan ding sablang tau at maging ganap ing karelang bie. Kaybat ning balang kayadwanan pu, ing kekatamu pung panalangin, Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ulitan ye pu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king kabilugan na Iglesia ning Dios, luminis ya sa at mipabanalan, kapamilatan ding kapagmasusyan ning Kuaresma, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king mabilug a yatu, ing makatuliran a kapayapan at tune pamikakapatad, miras sana karing sablang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para karing masakit a katawan at kaisipan, lalu na ring sugapan na king drugs, mirinan la sanang kasngawan king karelang kapagsubukan, at mibalik ing kalusugan ning karelang pamikakatawan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para kekata ngan, ipagkalub na sa ning Dios kekatamu ing tune kapanisian karing kekatang kasalanan at ing tiyaga king keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da reng pemisa ngeni, yuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. O Ibpa, ipagkalub mu king tapat mung balayan ing sikanan makiyagum king anak mu kareting pamagsane ning Kuaresma, akalagdasan na ing karelang pangatali karing bage makayatu, lubasan ing karelang sarili king matuarang pamanugali, at miblas king bayung pangatau, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu kami, kapamilatan niting Eukaristia, maging lalu na ke sanang kawangis Kristong Anak mu, iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing maula nang panaun ning grasya, iya ing regalu mu king kekaming pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dininan mu kaming sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu kaming mibibie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel king banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alantuk nang dampamamie kapurian keka at ngamingan magkanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain kapamilatan na ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami, maging katawan ampong daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at kusang lub deng tinggap ing pamailasan ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya pirasu ne, binye ne karing kayang alagad at ngana: Kuanan ye, at mangan kayu kaniti, ikayu ngan. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing kayang alagad at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pamanyubli nang mie, daraun mi keka, O Ginu, iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu mu king ikami ngan sanang makirake king katawan ampong daya nang Kristo. Tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, lalung-lalu na ining pamilyang tinipun mu ngeni keti. Ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Santo Papa i Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ing kekaming Rektor i Apung Elmer Dizon, at ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing mal nang esposo, deng nuan mung apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya mangga king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Panikamanan tamu pung mibayu pusu at kapamilatan ne pu ing pamanupad karing utus ning Ginu. At metung karing utus ning Ginu, ya pin ing mikakalugud tamu. Ipakit tamu pu ngening mikakalugud tamu kapamilatan ning pamamie tang kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu, peace pu. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, kaluguran na katamu anggang makasalanan tamu. Ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang, Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan yang mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit munang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ing mamie dalan king daklat ning kayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing ipamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanu mu, iya sanang mantabe kekami papunta king kapayapan ning kekang kayarian. Ing pamangan a tatanggapan mi, pasiknangan na ke sana lub king manatili mung lugud. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapaldanan da ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan at ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawen mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto king Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karing payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua ampong katawan. Inya lalapit kaming mitmung kapanaligan, ban aduan mi ing pamamilatan mu, Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ing kayaduanan mi, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan ming makitulad king kekang kabanalan, ban misan aldo makapakirake kami king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Birhen ning Lourdes keni Kabetikan, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko pu ning Dios a mayupayang tutu, kayabe ning kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning misa, ume ta king kapayapan, ding kekatang kapara, ampo pa ring kasalang, kekata la sanang luluguran. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.